naszej ojczyźnie, wszystkich ludzi, zwłaszcza tych, którzy nie zdają sobie sprawy ze swojej grzeszności. I prosimy o uzdrowienie ciała, o zachowanie od nieszczęścia, od zarazy, ale także o nawrócenie, o uzdrowienie dusz. Ojcze nasz, Któryś jest w niebie, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Maryjo, która z miłością słuchasz modlitwy człowieczej, Pokornie Ciebie prosimy, przybądź z nami, pozostań. O, przybądź, kiedy doczesność szczęścia pozorem przywabia, by duch nie zboczył ze ścieżki, która prowadzi do nieba. o Matko, uzdrowienie chorych, my grzeszni, bardzo potrzebujemy w życiu pomocy, a któż jej nam najskuteczniej udzieli, jeżeli nie Ty, o Matko Najświętsza. Ty jesteś naszą najlepszą pocieszycielką i najpewniejszą ucieczką, bo jesteś Matką naszego Odkupiciela i najskuteczniej możesz za nami u Niego orędować. Przedstaw, o Matko, prośby nasze przed Jego tronem, a będziemy wysłuchani i nadzieja zbawienia będzie nam bliższa. Zdrowaś Maryjo, Łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tyś ucieczką naszą nieustającą, Z pomożeniem w dolegliwościach i utrapieniach naszych, módlmy się. Boże, Ty przez dziewicę Maryję zesłałeś swojego drugi Jezusa Chrystusa jako źródło pociechy. Spraw, abyśmy za jej wstawiennictwem zostali napełnieni wszelką pociechą i udzielali jej naszym bliźnim przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pomoc boska niech będzie zawsze z nami. Amen. Święta Maryjo, Ratuj nędznych, wspomagaj słabych, pocieszaj strapionych, módl się za ludem, przyczyniaj się za duchowieństwem, wstawiaj się za osobami życia konsekrowanego, módl się za nami. Niech wszyscy, którzy pod Twoją opiekę pobożnie i z ufnością się uciekają, doznają Twojego wsparcia. o Najczystsza Dziewico, Uzdrowienie chorych, prawdziwa Matko nasza i ucieczko grzeszników. Oto ja, nędzny grzesznik, staję u stóp Twego ołtarza, ponieśmielony i upokorzony z powodu ciężkich grzechów moich, które oddaliły mnie od Boga i Ciebie, Matko moja. O pośredniczko i opiekunko, zwróć swoje oczy litościwe na mnie, zobacz mój żal i wyjednaj łaskę przebaczenia. Twoim jestem, o Matko, uzdrowienie chorych. Błagam więc o litość i miłosierdzie. Tyś je okazywała swoim czcicielom. Nie opuszczaj i mnie niegodnego. Niech krew Twojego Syna przelana na krzyżu będzie dla mnie zbawieniem. Stałaś pod krzyżem, gdy Syn Twój wśród największych boleści umierał. Spraw więc, abym i ja przeciwności tego świata cierpliwie znosił i dźwigał krzyż swój, naśladując Ciebie we wszystkim. Jak nigdy dotąd, dzisiaj potrzebuję Twojej pomocy, abym nie upadł i nie uległ zniechęceniu.
pośpiesz mi z pomocą. Matko Odkupiciela, uciekają się do Ciebie wszystkie narody. Wejrzyj na niedolę cierpiącej ludzkości, aby rychło powróciła do pokuty i do Boga, aby ponownie zakwitła gorąca wiara w całym świecie, a pokój, zgoda i jedność niech się stanie udziałem wszystkich mieszkańców ziemi. Tylekroć okazywałeś nam swoją łaskę, okaż ją i teraz, bo bardzo potrzebujemy Twojej pomocy i na nią liczymy. Ucz nas, o Matko, odczytywać wolę Najwyższego. Ucz nas widzieć w Bogu najlepszego Ojca, także wtedy, gdy cierpimy. Wypraszaj wszystkim chorym, cierpiącym fizycznie i duchowo, potrzebne łaski, aby mogli pojąć wartość ludzkiego cierpienia i wytrwać w ofiarnej miłości, w zjednoczeniu ze Zbawicielem i Tobą, Matko. Uzdrowienie chorych, pociesz nas i daj nam łaskę wytrwania w dobrym, abyśmy wraz z Tobą już tu na ziemi, a potem w niebie mogli cieszyć się w Bogu wieczną radością. Amen. Witamy do Matki Bożej uzdrowienie chorych. Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Zmiłuj się nad nami. Odkupicielu świata Boże, Zmiłuj się nad nami. święty Boże, Zmiłuj się nad nami. trójcy Boże, Zmiłuj się nad nami. ta Maryjo, Módl się za nami. święty Matko Boża wzór, Módl się za nami. Matko pod krzyżem stojąca, Módl się za nami. miłosierna, Módl się za nami. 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 Przyczyń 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 się za nami. Przepuść nam, Panie. Wysłuchaj nas, Panie. Zmiłuj się nad nami, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty okazujesz nam nieskończone miłosierdzie przez znaki i cuda dokonane zastępstwem naszej Matki Niebieskiej Lekarki. Pokornie Cię prosimy, abyśmy za jej przyczyną cieszyli się łaską zdrowia duszy i ciała oraz osiągnęli chwałę przygotowaną dla Twoich dzieci w Królestwie Niebieskim przez Chrystusa Pana naszego. Amen.